Dios es paciente para con nosotros. He's that God is very patient with us. No queriendo que ninguno se pierda. He does not want you to perish. Sino que todos procedan al arrepentimiento. However, he wants you to come in a full repentance. Óigame que la voluntad de Dios. Now listen to the voluntad of the will of God. Óigame que la voluntad de Dios. Es que nadie perezca. Is that you do not perish. Es que nadie muera. Is that you do not die without salvation. This is my opportunity.
si tú eres el Cristo. He was telling Jesus, yeah, if you are really Jesus, sálvate a ti mismo. Why don't you save yourself? Óyeme, este hombre, oh, this man, aún en la última oportunidad de Dios, he had the last chance before persistió God. En su pecado. And he persisted in his sin. Persistió en la blasfemia. He persisted in blasphemy. Persistió en la incredulidad. He persisted in his lack of faith. Persistió en su sabiduría. He persisted in his wisdom. No pudo entender que Dios lo estaba llamando. He couldn't understand God was calling him. No pudo entender que el que estaba al lado era el dador de la vida. He didn't understand that the God, the man next to him, was the giver of life. Eso es tipo de la gente. And that's how people are today. Que Dios le da la oportunidad y lo rechaza. That God gives you an opportunity and you reject the voice of God. Que Dios los llama y ellos dicen todavía no. And God calls them. And God calls you and you say not yet. Que Dios los toca y ellos dicen todavía no. And God touches you and you tell God not yet. Como tú que estás caminando aquí en esta tarde. Let you Aleluya. Y sabes que Dios te está llamando. And you know God is calling you. Y sabes que God is calling you. Y sabes que la palabra de Dios se está cumpliendo. And you know the word of God is coming to pass. Y sabes que es tiempo de que vengas a Cristo. And you know it is time to come to Jesus. Por eso estamos predicando unos sí y otros no. That's why we're preaching to you. Some yes to some and no to others. Porque hay algunos como este hombre que no van a aprovechar la oportunidad de Dios. Many people like yourself that will not take advantage of the opportunity to receive the message of God. Hay muchos como este malhechor que van a decir, eso no es para mí. There are many people like this robber who's at the cross saying, that's not for me. Se lo voy a decir para que lo entienda. I'm going to tell you so you can understand what I'm saying. Este hombre prefirió perderse. This man preferred to go to hell. Este hombre se fue sin salvación. This man, he left with no salvation. Este hombre se fue a la condenación. This man went to condemnation. Pero hubo otro. Hubo otro que cuando vio aquella sangre. Oh, but the other guy, when he saw the blood. Hubo otro que cuando vio aquellas marcas. When he saw the wounds. Hubo otro que cuando vio a Cristo en aquella cruz. When he saw Jesus, dijo, yo he sido malo. He said, I'm a bad person. Yo he sido malhechor. I've been a bad human being. Yo merezco lo que me está pasando. I'm wicked, I deserve to die. Pero yo no voy a ser como el otro. But I'm not going to be like the others. Yo voy a aprovechar la oportunidad de Dios. I'm going to take this opportunity. Yo voy a ser inteligente. I'm going to be wise. Yo voy a echarle la mano a la oportunidad. Aleluya. I'm going to take all the salvation, the salvation of God. Aunque sea lo último que haga. Even if it's the last thing you do on earth. Aunque sea lo último que haga. Even if it's the last thing you do. Yo voy a aprovechar la oportunidad de Dios. I am going to take hold of this great opportunity. Y aquel hombre le dijo al Señor. And that man said, acuérdate de mí cuando estés en el paraíso. Remember me when you're in paradise. Acuérdate de mí cuando estés. Remember me when you're in paradise. Este hombre había sido malo. This man was wicked. Este hombre había sido pecador. This man was a sinner. Este hombre tenía un pasado oscuro. This man had a dark past. Pero cuando clamó a Cristo, when he called on to la sangre de Cristo limpió el pecado. The blood of Jesus cleanses sin. Yo quiero decirte que la sangre de Cristo te limpia. Jesus can clean you. Que no hay pecado que la sangre de Cristo no puede perdonar. There is no large sin that God cannot forgive. La sangre de Cristo rompe pactos satánicos. The blood of Jesus can break any satanic pact. La sangre de Cristo rompe cadenas de adicción. The blood of Jesus can break any addiction. La sangre de Cristo rompe cadenas de adulterio y de fornicación. The blood of Jesus can break chains of adultery and fornication. Solo falta que tú clames a él. Just call unto God. Solo falta que tú quieras
Dios en salvo. Just call on to God in salvation. Solo falta que tú escuches la voz de Dios. Oh, just listen to the voice of God. Solo falta que tú extiendas tu mano en esta tarde. Just extend your hand out to God. Y tú le digas a Dios, yo voy a ser de los inteligentes. And you can tell God, I'm going to be wise. Yo voy a ser de los sabios. I'm going to be wise, God. Voy a aceptar el llamado de Dios. I'm going to accept the calling of God. Óigame y terminamos en esta tarde. We're done in this afternoon. Hallelujah.